Kei te tautoko a Te Arawa i te hiahia o te kāwanatanga ki te whakapiki ake i te tāke tūpeka ā ngā marama e tū mai nei. Ki tā Eru George, te pou herenga mō te Poari o Ngā Roto me te Heamana mō te Pūmautanga o Te Arawa, he tika tonu me whakapikia te utu tupeka. E tautoko noa atu. Engari, koina e timatanga anō ki tērā. Ana, me hoki noa atu ana ki te kāinga, ki, ki ō tātou whānau. Me kī ko te hunga taiohi, kai reira te raru, mena ka tīmata i reira, ā, kua, kua mau, me kī kua herea, ā, te kakī ki te kai hikareti. Nō reira, ko tā mātou e kī nei, ā, kāti, mena ka whakarahi ake te pūtea, tērā pea, ka kore e aro mai ki tērā, ki tērā, ā, tērā āhuatanga. He paihana hei ngā tatau kaute, arā he kaipatu nui mō Ngāi Tāua te Māori. Hāunga kāre hoki e kore kei reira anō ētahi e whakahē kaha ana kia kaua e whakapikia te utu o te tupeka. Koinā anō ki te aroha, ā, me pēhea te huarahi, ā, me pēhea te kōrero, me te mōhio anō, he kōrero nohi o te kōrero. Kua tae ki te wā kia wero, kia, kia, me kī, kia karo, ā, i te āhuatanga o te ngau o tērā mate ki a tātou. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.